Ya, enggak lama yang betul lah. Angkatlah. Oh, bro. Ngepeng kelayan. Nah, berapa kilo itu? Nggak ada. Kira sekinaan. Masih kinaan. Dengan anu tanya dari kinaan. Pijat juga. Dari lompok. Kinaan deh. Oh, itu dia nah. Masih kinaan. Nah, kan ikan gitu loh buat wah. Di situ kan. Pakai itu. Itu ikan. Apa itu? Ngomong.